Malɛ, malɛ. Ca kɔn diaal ner kɛ malɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci lo̱c kɔn tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ci Kuoth kɔn ni ɔ nööni kä ŋi̱i̱c ɛn wäl kɛɛliɛn. Ŋäc kɔn ɛ pay kɔn jiɛɛn kä ŋi̱i̱c ɛn wäliɛn ɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Canɛ jɛ diany kä can tin diaal tin canɛ jek canɛ kɛ liŋ thi̱n. Ŋi̱i̱c ɛmɛn tämɛ ruacɛ kɛ kui̱ kä tin gal kɛ kɔn ca tha̱a̱ny gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö tin gal kɛ naath. Ɛ jɛn ŋi̱i̱c ca̱ŋ lɔ̱ŋädan kɛ buak ca̱ŋ mi la kɔn a lät. Ɛ jɛn ɛn nyumandu ni Nyabuɔy Jimmy Dɛŋ mi la introduction dan lɛl. Ɛ kɛn kɔn wä kɛ wä nhiam canɛ pal. Ci lo̱c kɛ tɛth kä cikɛ gɔw kuäär wa kɛɛliw, kuäär malä, kuäär cieŋ cuŋni. Lo̱c kɛ tɛth Kuoth rɛl gɔɔydɛ rɔ ku cikɛ moc pual pua̱ny cikɛ nyɔk mat gua̱th kɛɛl rɛ jɔmɛ gua̱di̱n. Bi tin diaal bakɛ lat Kuoth. Ɛ ji̱n mi te kɛɛl ɛ kɔmɔ. Riet diaal ɛmɛ kuɛn rɛy bɔkdun ɛmɛ Kuoth. Bi piɛr rɛy lo̱c nɛɛni ku bi thok dee tiɛt kɛ tin ba lat. Bo̱thɛ rɛy ŋi̱i̱c ɛn ɛmɛ liak kɛn puɔ̱ny tekɛ ji̱. Kä ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t inɔnɔ. Ɛ ce̱tkɛ mɛn canɛ liŋ. Ɛ jɛn Sabbath School an lɛ kɔn a ŋi̱i̱c ni ciaŋ rɛy juɔkä. Ɛ jɛn juɔk ɛn wäl kɛɛliɛn ɛn canɛ ben thi̱n ce̱tkɛ mɛn canɛ liŋ. Ɛ mi wä kɔn kä ŋi̱i̱cdan. Ɛ jɛn ɛn cɛ lat ɣöö ruacɛ kɛ kui̱ kä tin gal kɛ naath. Tin gal kɛ naath canɛ jek kä juɔk ɛ pay wä kɛ ɣöö ruacɛ kɛ ta̱a̱n dee kɔn Kuoth. Dee kɔn riet kɛ dee kɔn kɛ luɔth kɛ jɛ. Ta̱a̱th dee kɔn riet rɛy dueeri kɛ jɛ kɛnɛ ciaŋ ŋutni. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ pay kɔn jiɛɛn thi̱n. Ɛn täämɛ canɛ lɛ ben kä tin gal kɔn ɛ ɣöö ŋu mi gal rɛy tëkädu kɛ ben rɛy Kua̱r ni Yecu Kritho. Tin gal kɛ kɔn kɛ ŋuni. Ɛ jɛn banɛ lat jiɛ juɔkä nɛmɛ ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö ɛŋu mi gali. Mɛn gali ɛ lɛ ɛŋu rɛy ŋi̱i̱cä nɛmɛ ɛ ɣöö bi jek kä gaan mani kɔn diaal bi ben jɔk. Kɛ ɣöö introduction dan banɛ cu liŋ ni mɛn tɔɔdin ca nyɛl gua̱a̱th ɛmɛnɛ kä page nhiamdiɛn. Kä ciökɛ tit kɔn kɛ guic gua̱a̱mɛ ca lar ɛn ɣöö kä ciɛ nɔmɔ kärɔa kä duŋdɛ ɣöö banɛ tekɛ liak bä rɛy riŋni. A cäŋ a ŋäc kɔn ɣöö riɛk nööŋɛ ruɔ̱t kä ruɔ̱t nööŋɛ ciaŋ kä ciaŋ nööŋɛ ŋa̱th kɛ mi bi ben. Kä ŋa̱th kɛ mi bi ben ca kɔn moc jath luaac kɛ ɣöö ca nhök Kuɔth tiɛth rɛy lo̱cni kɔn. Ɛ yiëë in gɔaa rɔ min ca ka̱m kɔn. Dee kɔn lar a liak a te Kuoth dee kɔn wä amin. Ɛn ɣöö kä rik diaal bi ben ti a wa kɛn bä bikɛ kɔn moc kɛ liak. Ɛn liak mɔ ɛ jɛn banɛ dianyɔ kä ɣöö ŋi̱i̱cɛ kɔn ni di ɛn ciök ɛmɛ. Ɛ wa mi cɛ kɔn nööŋ ji̱ ciɛŋä cuŋnɛ kɛ ŋa̱thdan kɛ Kritho wa bɛ kɔn moc kɛ ŋa̱th. Bi Kuäär ni Kuoth bɛ kɔn moc kɛ ŋa̱th kɛ mi bi ben. Mi canɛ ben kɛ Kuäär ni Kuoth wa bɛ kɔn moc ŋa̱th. Ŋa̱th kɛ mi bi ben ɛŋu? Ɛŋu mi ŋääthi ɛn ɣöö bi ben? Wa yiëë Kuɔth ɛn gɔaa rɛl rɔɔdɛ ba jɛ tiɛth rɛy lo̱cni kɔn. Yiëë ɛn gɔaa rɛl rɔ ɛn ca tiɛth rɛy lo̱cni kɔn min ca ka̱m kɔn. Ɛ jɛn ɛn banɛ ŋa̱th kɛ mi bi ben banɛ jɛ lip kɛ jɛ. Ŋäth kɔn ɣöö bi Kuääran Yecu Kritho bɛ luny jɔk. Ɛ jɛn lɛ kɔn a ŋi̱i̱c ni ciaŋ. Ɛn ɣöö Christian ni diaal ŋa̱thdiɛn ɣöö tëëkɛ mi ŋääth kɛnɛ mi bi ben. Bɛ cäŋ diaal ti mi ci yiëë Kuɔth rɛl rɔ mi ca tiɛth rɛy lo̱cni kɔn bɛ cäŋ diaal ti bɛ kɛ woc. Bɛ tin gal kɛ kɔn bɛ kɛ woc rɛy lo̱cni kɔn. Bɛ liak bɛ woc rɛy lo̱cni kɔn banɛ ŋäth ni ɛn kɛl ŋa̱th ɛn kɛl. Ɛn ɣöö ŋäth kɔn Kuääran Yecu Kritho jɛn banɛ ŋäth ca lat ɛlɔ̱ŋ kä Rom ciök 5 bɛth 3. Ca kɔn kulɛ muɔc cɛɛt guamɛ cɛɛt mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ nyal mi tɔt. Ɛ wa nyam mɔ mi ɛ wa ci piny wä kɛ mier ɛ wa cu tekɛ nyal mi ŋuɛt mi jäl rɛy cieŋ. Kɛ gua̱a̱th mi cu nhial ɛ wa cu nhial dɛm cu nhial ɛ pär kä rɛy muɔth ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ ka̱a̱thkɛ cuɛ kɛ cu tok kɛ mi rɛɛpɛ kɛ gua̱a̱th ɛn dee rɛ ja̱l ɛ mɛɛth. A wa cu nyuɛrɛ nhiam cuɛ pɛɛn kä jɔmdɛ. Kä cua guɔ̱ɔ̱rɛ mɛn dɔ̱diɛn. Min kuɛɛl ɛ wee mirɛ jɛ. Cɛ ku thuŋ lua̱a̱ny. Min kuɛɛl wee mirɛ rɛy jal ni mɔ wa cɛ ku thuŋ lua̱a̱ny. Cuɛ jɛ tok kɛ mi ŋɔɔcɛ jɛ a määth. Amäni mëë cuɛ thiik duëëliɛn lɛp. Kä cuɛ ben banɛ gua̱n. Wa gua̱n tëë kä wär nyin. Ɛn te nhiam duëëliɛn tëëkɛ wä ni te nhiam duëëliɛn. Wa mɛn ci gua̱n rieth kä Patan. Ci gua̱n a thiec ɣöö pay jɛ nɛn ɣöö dɛm nhial ɛn tɛm. Ɛŋu mi cur cuɔ̱ŋɔ? Ci gua̱n jiö pay jɛ nɛn ɣöö dɛm nhial ɛŋu cur cuɔ̱ŋɔ? Go̱r gua̱n ɣöö mi ɛ yu nɛn ɣöö dɛm nhial cɛ dee lɛ tet kɔ̱kiɛn gui̱i̱c cɛ dee rɛ cu ŋɔny ni jɛ. Ci gua̱n yu thiec ɛnɔ pay jɛ nɛn ɣöö dɛm nhial ɛŋu cur cuɔ̱ŋɔ? Rɛy ma̱a̱ri kɛnɛ yiël nhial ti di̱t ti. Liɛc ji̱ nhial kä cur duɔth ni duɔɔth. Wan gua̱a̱th ɛmɔ ci gua̱n yu thiec ɣöö cur liɛc ni nhial kä cur duɔth ni duɔɔth. Dee kɔn kulɛ nööŋ kä cɛ den gal kɔn gua̱a̱mɛ ɣöö kuël ciɛn gua̱r nyal mi tɔt tëëk ɛmɔ galɛ. Ŋi̱i̱cɛ kɔn di ɛn tämɛ ɛn cɛ dɛmɛ. Wa cuɛ wee a cä cuɔ̱ŋ pa̱ny. Kä cua nhial liɛc kä cua duɔth cua jɛ duɔth. Kɛ ɣöö thur Kuɔth ɛ cɛ gua̱n jiök cɛ duɔth cɛ duɔth ɛ la thuɔ̱k. Cɛ cuɔ̱ŋ ɛ jɛn thur Kuɔth ɛ gua̱a̱th ɛn cɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Cɛ luɔc gua̱n ɛnɔ. Ɛn tɛmɛ mɛn kula luɔcdan kɔn ɛ kɔ̱kiɛn kiɛ mɛn dee kɔn liŋ thi̱n ɛ ɣöö ɛŋu la bɛ luɔcdan ɔ rɛy thɔli tekä. Rɛy thɔli tekä ti kiɛ mi ci tek mi cɛ tek ti ŋuan ti gaal ji̱ rɛy maardu yɛn Kuoth. Kɛ ŋuni dee kɔn gaal ɔn tɛmɛ rɛy maardan Kuoth cɛ dɛmɛ ŋu dee nööŋ kɔn ɔ. La gul kɔn wi̱dan piny. Min dem nhial jɔkdan kä la gul kɔn wi̱dan piny. Kiɛ la liɛc kɔn nhial. La kɔn liɛc ni nhial kiɛ la kɔn gul wi̱dan piny. Ɛ thiecɛ nɛmɛ kä ta̱a̱n can cɛɛt ɛmɔ liŋ kä jɛ. Kä ŋäc kɔn ɛ ɛn ŋa̱th ɛ ɣöö te Kuoth ɛn wi̱ni min ri̱i̱t kɔn nhiamdan. La kɔn guic ni ɣöö mi gua̱a̱th in ci kɔn wi̱dan riet thi̱n ɛ ɣöö te Kuoth thi̱n. Kiɛ tëëk mi dɔ̱diɛn mi la kɔn guic ni jɛ. Jɛn juɔk ɛmɛni banɛ ŋɔaani banɛ kɛ guic ɛlɔ̱ŋ thi̱n kiɛ banɛ kɛ diɛny. Tha̱a̱ŋ luɔcni, tha̱a̱ŋ luɔcni banɛ kɛ jek kɛ ɣöö ti ti̱i̱t kɛn kɛ luɔcni. Ciɛn bä luɔc kɔn rɛy gua̱th mɛ kɛ introduction dan lat kɛn ta̱a̱ bi ruac kɛ kɔn. Banɛ luɔcni tin bi ben kä cieŋ kɔn, tin cieŋ kɔn thi̱n, cieŋ tin bɛc bɛɛc banɛ te, banɛ kɛ jek, banɛ ta̱a̱ in dee kɔn tin gal kɔn rɛy tëkädan, banɛ kɛ guic, banɛ kɛ guic thi̱n ji̱ juɔk kɔn mɛnɛ kɛ ɣöö ba kɔn moc buɔ̱m. Kɛn ɣöö dee kɔn buɔ̱m dee kɔn a jek di, ci ɣöö dee kɔn jakä nyuän. Kɛn ti diaal ti ci ɣöö dee kɛn kɔn jakä nyuän. Mi la maar kiɛ maaran kɛ Kuoth. Dee di̱t ni maaran kɛ Kuoth ɛlɔ̱ŋ thi̱n ɛ rɛy ŋi̱i̱c ɛn ɛmɛ. Ɣöö tin dee kɔn jakä maar ɛ Kuoth. Kɛn tin dee mi dee jaŋ ni kɔn kä nyuän ɛn ŋi̱i̱c ɛmɛ banɛ kɛ jek kɛ ji̱ ni̱n diaal bi ben ti. Mɛn nyuɔth kɔn ɛ rɛy gua̱th ɛmɛ ɣöö ɛŋu mi gaali mɛn ŋi̱i̱c mɛ ŋi̱eec kɛ kɔn kɛ jɛ. Ɛ ɣöö tin gal kɛ ji̱ kɛ ŋuni. Mi ci rik ben. Mi ci nhial kɔn rik diaal ti la kɔn ka cɔɔl ɛn ɣöö mi ci nhial dämä kä caat kɛ jɛ kɛ rik. Mi ci rik ben kä jɛ la gul ni wi̱cdu piny kiɛ la yiëë Kuɔth ɛn gɔaa rɛl rɔɔdɛ la ja ciöl rɛy tëkädu kɛ ɣöö bɛ ji̱ ben bum. Ɛ jɛn riɛt in dee tiɛm kɔn kɛ jɔak. Deri jɛ luɔc di ban luɔcni kiɛn jɛ giɛ ŋi̱i̱c ɛn ɛmɛn ɣöö la gul ni wi̱cdu piny kiɛ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn mi deri ɛ ŋa̱c ɣöö dee rik dee kɛn thuuk kɛ jɛ. Ɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wänɛ kɛ ŋi̱i̱c ɛn kɛɛliɛn. Te cɛɛn ti gɔw ti kɛn thi̱n ɛmɛn thɔkdɛ. Ban rɔɔdan pal piny kɛ ɣöö te gaan man kɔn diaal ti gɔw ti kɛn jɔk. Bi kɛn luɔcni diaal ti bi kɛn kɛ ben la̱t kɔn. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci introduction dan cɛ thuɔ̱k ɛnɔ. A liak a te kuäär malä canɛ pal. Luɔc kɛ ji̱ liak kɛn tɛth luaac kuäär wa kɛɛliw Kuoth i̱ thia̱a̱ŋ gɔɔy kɛɛliw ɣöö ci riɛtku ti gua̱di̱n. Thilɛ thok mi gɔaa mi dee latkɛ ɣöö ji̱n peace bi yiëëdu mi gɔaa bi dee kɛnɛ ku diaal liak kɛn puɔ̱ny tekɛ ji̱ bi cot Yecu kuäär mi di̱i̱t. Inɔnɔ.